Tervitus! Olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD 2017 versiooni. Enne installeerimist on mõistlik vajalik alla laadida AutoCADi installeerimiseks vajalikud failid ja seda saad teha autodesk.com veebilehel, otsides siis sobivat toodet. Antud hetkel räägime lihtsalt AutoCADist, mitte AutoCAD LT-st, aga täisversioon AutoCADist. Olles tootelehel, siis tootelehelt leiad sa ka linki Free Trial ja klikides sellel ja sisestades muuhulgas ka enda e-posti aadressi, saadki juba valida endale meelepärase AutoCAD tarkvara versiooni, kas siis Windows-platformile või Maci versioonina. Meie hetkel räägime siis Windows-platformist ja versioonist 2017. Maci versioon on mõnevõrra hetkel vanem. Enne alalaadimist tasub kindlasti tutvuda installeerimiseks vajalike nõuetega, seda enne kõike siis riistvara ja tarkvara tähenduses. Rääkides Windows-versioonist, siis Windows-versiooni poole pealt on toetatud nii Windows 7, 8 kui ka 10 ja veel kord me räägime siis AutoCAD 2017 versioonist. Aga süsteemi nõuete lehelt leiad sa ka muud vajaliku infot, mis puudutab siis näiteks kõvaketta ruumi, vajadust ja ka teisi riistvara soovituslike parameetreid. AutoCAD tarkvara alalaadimisel soovitan kasutada Download Manager varianti. Sellisel juhul sa esmalt laed installeerimiseks vajalikud failid enda arvutisse või välisele kõvakettele ja alles seejärel käivitad sa installeerimise. Sellisel juhul on sul väga lihtne vajadusel ka uuest tarkvara installeerida või teha seda mitmesse erinevasse masinasse. Vaikimisi Download Now nupu all toimub installeerimine veebiühenduse kaudu. Ehk siis järgjärgult laetakse just installeerimiseks vajalike faile alla ja samal hetkel toimub ka installeerimine. Mõistagi eeldab see head võrguühendust kogu installeerimise vältel. Alternatiivina saad AutoCAD värske versiooni alla laadida ka enda Autodesk kontol. Selleks liigud sa brauseri vahendusel manage.autodesk.veebilehele, logid sisse ja olles mõistagi AutoCAD tarkvara rendilitsentsi kasutaja, subscription lepingu kasutaja või siis jooksva tugilepingu omaja, leiad sa ka siit vastava tarkvara sektsiooni, hetkel siis AutoCAD, leiad ka siit linki Downloads, mis järel saad juba valida ka endale meelepärase versiooni. AutoCAD 2017 on toetatud nii Windows 64 kui Windows 32 platformil. Olles valinud platformi, saad ka siin valida More Options alt Download Manager variandi. Veel kord, Download Manager kaudu sa laed installeerimiseks vajalikud failid esmalt alla ja alles seejärel käivitad installeerimise, mida võid teha ka järgneval päeval, Download Now variant, aga installeerimise käigus laeb alla vajalike faile. Enda Autodesk kontol leiad sa ka vajalikud seerinumbrid selleks, et hiljem tarkvara aktiveerida. Olles tarkvara alalaadinud ja määranud siis ka alalaadimise asukoha, leiad sa juba enda arvutist või väliselt kõvakettelt kataloogi AutoCAD 2017. Liikudes selle sisse, leiad sa siit ka setup.exe faili, millest saadki käivitada installeerimise.